Komo sikólogo nos ta haña nos konfrontá hopi ku klientenan, mucha i hende grandi ku e tipo di problemátika i ora ei Wit Gele Kruis a invitá nos pa asina nos por bin duna training na diferente stakeholders aki na Aruba, hendenan ku ta traha den práktika ku nos klientenan ku limitashon pa asina ei nos por duna un training tokante kiko e ta, dikon, kiko por hasi i vooral naturalmente kon nos ta duna un guia pa nos por yega na no solamente e limitashonnan pero e posibilidatnan un tiki mas pa nos personanan ku limitashon. Naturalmente ta bon pa nos splika un ratu kiko ta un hende ku un limitashon mental leve. Ta asina ku nos ta kategorisá esaki dor di e nivel di intelektual, e nivel di inteligensia di e persona, huntu ku lokual ku nos ta bisa problemanan òf nivel di zelfredzaamheid, kiko un hende por hasi pa mantené su mes den bida. Si nos tin problema riba tur dos área, anto kinanan nos tin nos ta nos tin ku ta hopi spesífiko riba e e IQ, si nos tin problema ku e parti ei. I esun otro ku mi ta bisa, e ora ei nos por duna e diagnoso. No por dun'el zomaar, un profeshonal, un sikólogo, un sikiatra tin ku duna esaki, Pero prome ke esei naturalmente ta un trayekto di hopi research pa nos por yega i saka afó ku esaki ta e problema si òf no. Nos a duna un par di rekurso pa nos por bai traha riba plan di guia. Anto den e rekurso aki nos ta kuminsá pa puntra nos klientenan, Kon bo bida ta? Bo ta satisfecho ku bo bida? Sí òf no? Si e respuesta ta no, anto nos ta bai wak den kua área di su bida tin problema òf kua área nos por bai traha riba dje. Por ehèmpel, e área di famia òf e área di spiritualidat, e área di trabou òf por ta no, e ta e área di rekreashon. Dus tin diferente áreanan ku nos ta yama e bolo di bida, kaminda nos por skohe den kua área di su bida nos ta bai traha riba dje. I a base di un método ku ta un siklo, ku ta kana semper, nunka ta stòp, un siklo nos ta bai traha riba dje a base di informashon ku nos tin ku bai buska, a base di e problemanan spesífiko ku tin den su bida i a base di e metanan kòrtiku ku nos ta bai, ya, nos ta bai pone pa nos logra den e transkurso di e evaluashon i e siklo di metodológiko ku nos a bin kuné. Kurso aki òf e training aki ku nos a organisá di parti di Wit Gele Kruis ta asina ki ta enserá ku eigenlijk mirando ku nos ta traha ku klientenan, tienermoedersnan, hendenan ku tin problema ku laga nos bisa un LVB'er, manera ku e señor a splika kaba kiko esaki ta. E ta bon ku nos a wak via di e training aki ku nos haña extra tools kon pa nos por trata i guia e personanan aki un tiki mas mihó. E ta importante pakiko Wit Gele Kruis a bin kuné mirando ku nos ta topa basta kliente, basta tienermoeders tòg ku ariba e nivel einanan, anto nos ke siña algu extra Kon pa dirigí e kliente òf e tienermoeder i mirando ku lokual ku nos a siña den e dos dianan aki ta eigenlik pa tin hopi pasenshi ku e hendenan. Ta esaki ta algu hopi bunita pasobra e ora einanan ku bo por guia nan un tiki mas mihó.